Wnet dzieciątko. Jest zderkusie, wiela jest. Coś ich chyba dzisiaj zaspała. Nie ma co gnić we prykole, nie trzeba wstawać. Ostatnio coś ich nie poradza, bez no dny dać. Cięgi mi nogawca na buksio, pierwszo, drugo, pół trzecia, jest se nie poradza usnąć. No ale z rańca to by gnioła, że do południa, nie? Cołki mi się ten żywot pometlą, richtig mi się coś popśniło. Te bardeczko już staro, zwiekowano. A za oknem biało, pierwszy śnieg już na pniokach lato śledział kierego, to już dzisiaj mówię. Aha, ja dyć, to prawda, niedawno było Mikołaja, dawni, kiedy się wspomna, to dziecka już od rana lotali do starki po bombony i szokolady i krzemaszkety. A wczoraj to sam nikogo nie było. Po jakiemu, nie wiem, nie miarkuję. Można jutro ktoś się sam do mnie przykaryce. No, Klara, już, a wartko, sztreknij się babo ze tego prykola, trzeba przeca żeleźnioku nachajcować, żeby nie skorzy przeciepnąć gluta do kachloka we izbie, na pola i nowe jednej izbie, bez rogi, izbie nie trzeba natopić, nie byda przeca i tak tam dzisiaj siedzieć. Coś ich ziom od nocy chycił, na ceście próżno dziecek nie widać, chociaż to dawni, kiedy pierwszy śnieg śleciał, zarostki pełno tych najduchów, było kole szkółki, kole ochronki na szpilplacu Beleszuli, byle tej naszej siedemnostki, idź tam, dawni. Kto to jest sebocy? Wszystkich świętych, to już było bez półtora miesiąca temu nazad, byda się musiały zajść na ten nasz cmentarz zakackać, bo porządzić dziebko ten zrób, powyciepować stare dąbki, zieloch, abozie. No, Klara, nie być zgniło i rytej się roboty, bo przeca zacia żaden niczego w tym pomieszkaniu nie zrobi, a przeca idą ci pomaluśku gody, czaci się po lekuśku na te nasze dzieciątecko przychtować. Pumbuczek do mitela zwiekować i że już blank przepomniała moja pierwsza wilio jest se ze mamulką, starką i starzykiem, nie skorzy ze moim starym Paulkiem, a jeszcze nie skorzy byli i Cery, Roza, Jelza, nie skorzy, tak. Co to za niskorzy? Bo gody to są, byli zawdy takie święta, kiedy się przepomni ten cołki Jankor, te cołkie łoszklistwa, wyboczo się wszystkim, co nam na Łostudaj na zgorszynie zmachlowali, bo wilio jak zawdy samuno się na Śląsku godało, to taki, jako wilio, to taki cołki pumbuczkowy rocek będzie. Wilio, co ci trefi lato i we czwartek, we piątek będzie pierwszy, we sobota drugi dzień Bożego Narodzenia, bo to się ta Klara Dosia zaziero ci do żadła na ta jej fest szczybno posmoszczaną od życiowej wiedzy, fresa zmochaną, siotaną drugą cestą, bez te swoje życie. Musiała powiedzieć Elzi Kosmarii, co by mi jakiego kapera przytargała do chałupy, ale już zakatrupionego, bo sama go przeca nie byda poradziła już usiotać z paczami takiego, wiecie, kole kilo wogy, telki ze kilo, chociaż takie ci ino 3-funtowe, to najsto są najlepszejsze, bo nie mają za tela fetu, ale i za wiele nie mają drynyłości i się je dobrze wytąkają we kastrolu albo we badywannie nie będą takie maźglate i ze graców nie wyfunkną. Te roski gojno oszkrobre, jak gryf nie potajluje na dzwonka, posuje letko solą, korzenioma, przeciepna talarkoma cebuli, popyrską ci jest dziebko cytroną i ostawia, żeby ten kaper dziecko nasiąknął. Kiej się już blank dobrze naciągnie wszystkim, trzaci te dzwonka, nie skorzy posuć mułką i można je już parszczyć na maśle. Ino trzeba dać pozór, co by się te masło nie chyciło, bo by ten kaper łogorzknił i nie będzie szmekł. Kapera idzie przyrychtować pora godzin skorzy, wrazi go do bratruły, co by doszło. U nas doma zawdy na wilio ważyło się siemionotka. Starzy ludzie gadają, co łona się wzięnia z tego, że kiedy się pombuczek, maluśki Jezusek urodził, trafili się przy Betlejce i Żydy i pogany, które w tym Betlejem mieszkali. Trafiło się do kupy i nie skorzy, trzeba było coś ich beczkać, bo mieli ci wszystkie głód. I tak konopie przyprycyli Żydy, a już zaś krupy przytargali porony, bez toż też mianują się pogańskie.
Uważyli pakopie ze mlekiem, jagły ze śliwkoma i to była cołko jej wieczerzą przy Betlyjce. Przy tym dzieciątecku, przy tym maluśkim, zmarzniętym i blank sagusieńkim. Dzień przodzi naważa cołki, kastrol, kompotu, do którego musowo trzeba wciepnąć uchedki suszone, lebo kobylonki, figi, ruzyny, pieczki ze jabłków i byrnów, aprikozy, muszę dać zoftu i 3 tych skórków ze 2-3 cytrunów, poranelków, żebiczków, dość wiele cukru. Można mi się też i będzie chciało garusa naważyć. Teroski mało w to poradzi, bo do tego poczaj kartofli i mąki pszennej, i kąsek dobrego piernika, deczko skórzycy, pieczek ze uchedek, jabłek, byrnów, rozyny, ziebko soli. Śmiać mi się diosecko chciało, kiedy się mnie spytała jedna modofrela, do czego idzie dać pasternak, bo to podanie jest na pietruszka i inaczej smakuje. A pasternak się dodawał krum zupy rybnej do moczki. Moja dcera Róza to miała festelnie rada moczka, lekiery musiało być z zatela miodnego piernika, pasternaku i zelenu. A wszystko na ćmawym piwie ważone i zupie ze łebów od kapela. K temu jeszcze byli fajgi, aprikozy, orzechy, mandle, rozyny, cukier, ziebkomułki, soli, porach chrobków cytronu. Latoś jakoś mi się nie chciało piec pierników na szpyreckach albo ze marcypanem, lebo marmoladą bakalią, a chyba dom na tablet kupne. A kołocz musowo by da razinku musiała se wartko jeszcze upiec. By sama wilią musiała jeszcze sprawić cołki, kastrik, makówek. Uńskiego roku to chtela naważyła i że mi aże do 3 króli stykło. Makówki na mleku i na miodzie, to ci jest pecyjo. Sama się poradza 3 razy na talerz tego naciepać. Teroski nie ma bieda, kajś ten mak zemli. Dawniej to mi się wspomniało, że u chłopa od spaśli wieczorkowy albo u piekorza niesłonego szło zemlić mak i jak w to nie miał ruły w doma, mógł kołoc na blasze przysmykać, to go piekorz przy jego kołockach upiekł. Od łońskiego roka to mi ostała choinka ze glaskuglami lampeckuma. Nie to co dawniej, kiedy wesołki chałupie woniało richtyczną jedlą, na której szpica mój stary wtyku. No ale mogę to być i tako hojna, moderno. Dawniej to jest stowiała drewniano Betlejka, którą mój Paulek do dziołchów zbajstlował, ale do siela i pastuszki i cołko gadzina ze tej Betlejki dawno się już potracili, połamali. Nie będzie Betlejki, a i do panewnik też już nie pójda, bo już za staro i taki kęs drogi by miała bieda przedeptać. We Józefce pewnikiem też gryfno Betlejka zbajstlują. To się kolejni pożykum, deczko. Deliny mam powycierane talerze, szklunki, szolki, insze szkło pomyte, tysztuk szychownie wybiglowany. Kiedyś pod tym tysztuk serwet dawało się zdziebko słomy, lebo siana, pampunie we Maciejkowicach, albo w Chorzowie Starym, to we winklu, we każdej ece, we izbie i kole dźwierzy stowiali cołkie snopki słomy, co by jej na bezok bieda się do chałupy nie ryła. A był też i piękny, festenie mądry zwyk. Od wieczerzy wigilijnej wstawali się wszystkie łorot, bo stare ludy jego dali i że w to przy jodle od stoła najprzodzi się sztreknie, wstanie, tym na bezrok ze chałupy odejdzie, wykopyrtnie można. Najgorzej też było dziecka uwagować, co by przy wigilii nie osprawiali. Taki był zwyk, a i kiedy się nie godało, to i dawało się pozór, co by się łością nie udało. Na pastyrka to lato i na zicher się nie pokaryca. Słapy już nie chcą deptać, a i taki ziom bieda we tym mantlicku fyrtać. Kiejbych tam jeszcze miał jakiś ich radio, to można by i kolendów posłuchała, można. I tak u oknu, co było widzieć pierwszą gwiazdkę na niebie, można już w to do dźwierzy klupie, coś mi się zdawało. Chyba mi się zdawało, bo przeca łyńskiego roku ani ty, ani tyż jak dożyja na bezrok żaden sam do mnie, do moich dźwierzy nie zaklupie, do mnie nie przyjdzie, żaden nie nawiedzi, chociaż co bych nie syganiała, przeca przyjdzie. Kiedy ze naszych kapelunków, ze kolendów przyjdzie, pokropi po mieszkanie, korzyko, kościelny kuciczek na szkryflo na dźwierzach, Kasper, Melchior, Baltazar i Poptoka. Nie, kuciczek nie przyjdzie, bo mu już się zemrzyło pompuczku świt na jego duszecką. A można lato i są farosz, Klemens mnie nawiedzi.
To wszystko było naisto naprawdę. Wiecie, starki umy za tym oknem na pierwszym sztoku już nie ma godobu. A wy, kiereterowski, to słuchacie, eži taki starki, taki umy nie znocie. Znocie. Możno jedna mosiwe włosy i inszo zajści bardziej posmorszczano presulka, albo powykrącane palcyska od roboty, ale jest tako babulinka, kiero całkie tydnie, całkie miesiące się nie mogę doczkać. Na nikogo nie mogę się doczkać. Kuknijcie we okna, kaj no malutko świecka świeci, możno kaj nie ma żadnej hojny jedli, bo pędzeje nie stykło. Ludzie, kuknijcie i nie obracajcie gęby od inszych ludzi. Wspominał staro Klara Eugen z Pnioków.